Pier en Marieke sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt normaal. Is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Draakje fleane. Marieke hat op souder in grutte draak fûn. Net sa'n grizelbist, mar in flieger om mei te draakje fleanen. Hy hat fan har broer west, mar dy docht der neat mear mei. Dat no mei Marieke him ha. It is in hiele grutte, kleurige draak. It waait hjoed dat it rikket. Prachtich waar om de draak op te litten. Hoi Pier, sjochst wat ik ha? Giest mei? Op it sportfjild kinne we 'm wol oplitte. Ja, leuk. Mar ik moat earst de hûn útlitte. Oh, Bijke kin wol mei. Kin er op it sportfjild lekker omfleane. Oh, dat is ek sa. Ik gean mei. Ik sil my eefkes ôfmelde. In kertierke letter binne Marieke en Pier al op it sportfjild. Marieke rôlet it tou út dat op in haspeltsje sit. Pier hat de hûn los en goait in tennisbal sa fier dat er kin it fjild oer. Pak 'm! Bijke draaft der fuort as in wyld achteroan. Waait it net te hurd? It stoarmet hast, man! Dat is just goed! It is in grutte draak, jonge! Myn broer sei, hoe hurder it waait, hoe better it wol. Hy kin wol stikken waaie. Nee, dat falt wol wat ta. Bijke wurdt hielendal gek fan dy wyn. Sjoch, Bijke. Pak 'm. Pak 'm, Bijke. Witst wat ik grappich fyn? In draak moatst oplitte en in hûn moatst útlitte. Wat is dêr grappich oan? Samar, dat betocht ik ynienen. Wolsto de draak beet hâlde? Dan rin ik mei it tou achterút. Oké, dy kant út. Moatst yn de wyn oprinne. Ja, dat wit ik ek wol, koekebakker. Hâld him mar goed heech. Ik krij al lamme earms. Neffens my waait it te hurd. Klear? As ik ja rop, moatst him loslitte. Ja! Ja. It slagget yn ien kear. De draak sjit as in raket omheech. Wauw! Hy dûnset no heech yn de loft. Marieke hat hâlden en kearen om him beet te hâlden, sa strak stiet it tou. Goed hé! Ja, mar hy, hy skuort wat te folle. Ik, ik krij him net stil. Ik sei dy al, it waait te hurd. As ik mei de wyn meirin, dan wurdt it wat better. Mei ik ek ris? Ja, goed. It tou docht my sear oan 'e hannen. Sjoch, hast him? Hâld him beet, hè? Oef, wat in kracht, sis. Wat skuort dat ding? Gaaf, hè? Moatst mei de wyn meidrave, dan docht it minder sear. Pier en Marieke drave it fjild oer. De draak dûnset foar harren út. Mar as se werom sille yn 'e wyn op, dan kinne se de draak hast net meikrije. Ik wit wat. Wy bine it tou oan Bijke syn halsbân fêst. As ik it baltsje dan fuortgoai, giet Bijke der wol achteroan. Dy kin wol yn 'e wyn opkomme. Kin dat wol? Jawis wol. Bijke! Bijke, kom hjir ris. Braaf. Bijke, sit. Sit. Hy kin wol smoare. Oh nee jong, dat falt wol wat ta. Hy lûkt sels ek altyd as in gek oan 'e riem. Hy kin wol wat ha. Moai. Sjoch, baaske bynt eefkes in toutsje oan dyn halsbân. Leuk hè? Sit it goed? Wat dat baaske hjir? In baltsje, Bijke. Let op, dêr giet er. Pak him, pak dy bal, pak dy bal. Bijke draaft fuort achter it baltsje oan, mar it falt him noch net ta. Hy komt hast net foarút, sa swier rint dat mei dy flieger yn 'e wyn op. Oh nee, Pier! Mar sjen! Bijke! Stop! Oh nee! Oh nee! Mar Bijke stoppet net. Bijke kin net stopje. Syn poatsjes stean net langer op 'e grûn. Hy sweeft en ynienen nimt de flieger him mei omheech. Hy fljocht oer de fuotbalgoal hinne lyk op de hege beammen ta. Oh Pier, wat no? Hy komt aanst tsjin de beam oan! Bijke! Sjoch dan! Dêr is er sa! Hy hinget yn 'e beam! Hoe moat dit no? En myn draak? Wêr is dy? Ja, dy hinget oan de oare kant. Mar we moatte Bijke rêde, oars smoart er. Dat hie ik al sein, wy moatte in ljedder ha. Nee, kom, de draak. As we dy losmeitsje, sakket Bijke ek wol wer nei ûnderen. Kom mei. De beide bern drave om de beammen hinne. Oan de achterkant hinget de draak yn de takken. Se kinne him krekt rikke. Pier skuort de draak nei ûnderen en makket it tou los. It sjit him tusken de fingers troch. Au! Oan de oare kant sjogge se Bijke nei ûnderen sakjen. Hy komt moai op de poatsjes telâne en sturtsjegiseljend rint er nei Pier en Marike ta. It tou sleept achter him oan. As se eefkes letter thús komme, stiet Marike har mem al op 'e útkyk. No, ik soe krekt nei jim ta. Ik, ik waard der wat ûngerêst. It, it waait sa hurd. Ik tocht, dy bern dy kin wol yn 'e slingert waaie. Falt wol wat ta, hè? Allinne de hûn wie hast fuortwaaid. Ja, meitsje dat de kat mar wiis. No, dat is sa. Ja, dat is sa. Ja, dat is wier. Ja, rare bern.